אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודזהב 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע והיא ב-40 שנה ב-12 חודש ב-1 לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם אחרי הקוטו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בעשתרות בדרעי בעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה בהר את התורה הזאת למור אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור רב לכם שבט בהר הזה פנו וסעו לכם ובאו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה וההר ובשפל ובנגב ובחוף הים ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת ראה נתתי לפניכם את הארץ בואו ורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם לאברהם ליצחק וליעקב לתת להם ולזרעם אחריהם ואומר עליכם בעת ההיא למור לא אוכל לבדי שאת אתכם אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם.